Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Epril 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur modé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila ekkán kilip boijjílam, adá háçat furai giyé, ónora hotá buzí no faribá buli ere abbar hámaka hoir. Bout murubbi ókkol asé, añár hotálla boi táke. Jazakallah khair. Te añí hoiddin biccác no óibo, hámaka zat táile bak táke. Te hotá zettót Itín leça manúic uggúa ettór buli maincór loi, ettór maincór loi hotá hoibó né, en hoibá tuñí. Ar Doctor Yunus sáb, añára de honó beçiyain no, beçiyaindor foto dekíla de no, Rohingya beçiyaindor foto bout foto toto asé. Baki añára Allah dile dindar manúic hísabe, alhamdulillah, onorar duaye telifon dóri hotábattára hoiló. Háñsa misá onora biccác goillé goró, no goillé honó song gorí fúni ki aró hoi no farim. Zettáran biccác goríba ettáran. Yar ageu biccác gorí aiccó de, yeu biccác ailla goríba de. Foila añárar hál ki óibo, yián fusár goijjí. Añára zettót ibáre sómali no farim buli hoiyé. Tóile añárar hál ki? Añárar ekkán hál asé to. Ibá to añárar neta hísabe, baki Allah ze goré ekul buli hoiyóre mola tobbir diyóre, guddiyóre añára ibár fisót tulaimmi. Tuáñrar hál añí Min Aung Hlaing ore hoiyí. Eçe añár manúic giyé, militari ókkol eçe hotá solibó, tuáñrar hál eçe. Mogor átot no, tuáñra inolla sinta no goijjó. Tuáñra sinta goródde óile tuáñrar sintar mazé mosto boro búl óibo. Ki hoódde? Mosto boro búl óibo tuáñrattú. Añára inolla sinta no gorí. Toóu añárar endilla gorá doca azam mazé. Hár ke foila Bangladecor mazé onora fúinno de uggúa, Doctor Yunus sábe, Garami Bankor chairman, cudi tudi, inla tinla hodún fúinno de, fore zaiyóre, ín beggín sáf ói giyé, Cek Hasina sábe nize baze hoiyé de. Híba yar, íbar manager de, híba loi hín loi honó taalukat no, híba hín hádo no, beci imandar manúic, híba tarik gorí giyé. Ar añára Bangladecor mazé alem zedún asé, ín bekkúnottú baró uggúa dhoóñr dhoóñr alem de asé, ibá uggúa buzóiya alemor bútotti. Tuáñra héen no tháijjo. Tuáñra ziyán tháaror, yían tuáñrattú golot ódde, aññí ziín hotábattára hoiyí eçé, íbar hotá tuáñt failam deri. Ibá zeçé asé, boro aramot asé. Háyat, moot, rizik, hédayot, ín Allar átot. Tuáñra Rohingya fuain, Rohingya koum, Rohingya ókkol manúic noó néki tuáñra? Hámaka íbattú tuáñrar fisóttu táaiyóre za foribó né? Íba no táile tuáñra soli no faillé, háilla íba mori gilé ki goríba? Híba sára soliyóre adot goró, hín hoiyé tuáñralla ín message ín íba di feçáiye de. Híba sára tuáñr koumoré hoiyé message. Íbaré sára soliyóre adot goittó hoó. Tuáñra ki koum íbar fisé duñrodde náki deilla bolla duñrodde yá buzá zaibó. Tóile Rohingya military ókkol, añáre Doctor Yunus sábe ziín hoiyé, iín mozin tuáñrar uore ekkán sokto ki dase emtahánot aigiyógoi tuáñra. Tuáñra ki íbar etaat goródde náki tuáñra dec loibolla soódde? Dec loibolla soódde óile tuáñra waki karubar sala zaiba, tuáñrar ham tuáñra. Tuáñrar koumot, tuáñrar fiçottí, tuáñrar maa baf ókkol asé, tuáñrar bái beradar ókkol asé, tuáñra zanor. Ín Doctor Yunusor message aññí onoráre zanai dilam de. En ekkán ciz hoibar né, Bangladecottí yián Doctor Yunus sáb loi aró tin sair sual óiye de re, beci no, 2-4 minit thaim. Aññí kiccú hotá rakí. Mazottí kiccú añár hotá hoi. Yián íbaye mesal diyé de Cek sábore, Cek Mujib sábore, Bangladecottí Pakistane dóri loi gil goi. Pakistane zodi dóri no nizaito, Pakistanor hánadar baáni, iíne zodi dóri no nizaito, tóile eçé leça fusa uggúa maincé, honókiye dóriyóre dóijje buli hoiyóre, kissú íte ful tul faito, guli thíki dile mottor fura zaito. Ei Bangali koumor neta fura zaito. Aijjó dec azad no, neta fura zargói. Tin, Pakistane yián ehsani goijjé, añárar manúic loi zai beye zoma raikké ítara. Toi ehsani goijjé, dec azad goijjé koume, íbare sára azad goijjé koume. Íba nai ar agó aró bec goijjé ham. Aró zoto bec goijjé dec azad ói giyói Pakistane, dóro tuáñrar manúic tuáñra loi zai bóle. Asté gorí izzot se di félaiye. Accá, ene. Yíayo, iín Dhaktor Yunus sábe añáre hoóddiya. Toi añí yían tuáñrare mesal di buzái diddi. Yíayo zudi tuáñra, Háfez sáb, Háfez Ataullah sáb, ehón de Háfez Tobbir Sara sáb diya foror. Macállah, Tobbir Sara aijjó no fora, átor mazé. Yar bade de asé, kissú hórkot dekón né. Allah héen ken, afe surur modde óile bangori ken, de asé, ceharar mazé nur aigiyói, subhanallah. Assane zobine bec kom óigiyói. Óle bout neta age furan dekí aiyí de nuniya, kulaittu kulai rong no za. Ibattu nur bútottu neeliyóre yá mukót aigiyói direct. Gotgorar de onora beggúne dekór. Ar ekbar mone hoilé minit anik só, tuáñrar ekinolla buliyóre. Añí de asé, yíantu tuáñrare ken nur foór óiye de yían ekka guriyóre, ekka guriyóre tuáñrare ekka dahái diriya. Toi ibár mazé de asé, añáttu kissú, añí kissú thiañ foicá faibo. Tuáñrare ekka guri daháile éilla eri, toi étella thiañ foicálla kissú gorá foré, éilla eriya. Toi Ji, ji. Incállah. Incállah, Rohingya koum Arkanor zobin faiyum. Incállah. Ki hoiyé de, Rohingya koum Arkanor zobin faiyum, en hoiyé de. Macállah. Hoille mela de uçé kena. Rohingya koum hoda Arkanor zobin faiyum, en hoó. Te dekón né, nur bútore goli accíl de, mura bútore táiyore nur bar goille neeli no fare de, nur neeliyore bekkún sokolo táigiyói ya. Ajib korbar. Age fisé añçer din deikkó né, dui fulla, tin fulla, sair fulla ókkol. Uggúa daijja manúic uddá nai. Ziín ek daijja, dui daijja, hodún dure dare volunteer ókkol tíaiyé, hín ful eriyore, tuáñra dui ekzon óileyo ekka daittar loó na. Noóile dairor bazu tazu gaat do, noóile maincé hoibó ibáre kén enguri izzot gorédde yían. Kiyá ibár age fisé asé de, beggín dini alem ókkol deikkó né, beggín dari ola. Beggín deikkó, beggín dari ola. Ebbar zodi híbar fóti, híbar loi azinna binna gonta der gonta zodi honó uggúa manúic hotá hoó, tók de fiça dibo. Honné? Sairgúa dhoóñr dhoóñr alem giyé hoódde Fotiya madrasáttu nok haçi dibolla, tuñí mura bútore nok tok haçi no faro, ekkana gorí ore tuáñr nokkín ekka haçi ditam. Ín azimuccán hotá. Leça fusá no. Ín Dhoktor Yunus sábe añáre hoiyé dé hotá ín aññí tuáñrare hoiddé. Biccác goró no goró, hín age zendilla biccác goijjó, yó héndilla biccác goríba dé, héndilla hotá ín. Bakigán, accá, ene. Toi en hoódde óile, bout zone to bout dhoilla hoibó, óta mukór botti en hoówa. Ótinotti futók hoóde farailláttu dónok, en hoó, ín ki hoóde, mukór uore hoóde. Nizottú de futfita noór, hotá buzón né? Añárar 70 bosór lóta faáthi gorédde, faát hínottú de honó sóo no biyar. Zibá ó, íba óiyoré ekkuwari híba mori zagói de, híbar fiçottú ar ekzon duizon táa di mori zagói de ar uggúa noó. Toi nizottú de honó futfita noór. Baza beçiyan ditte ki fut óibo né? Toi bazaye biyotir hobor, giya de asé, kodor ki buzibo, en hoduwa, yai hok, de asé, nizottú de futfita noór, hode mui moille de bac uçíbo, hañdot kone loibo, en hoóiyor ki hoó? Hode farailláttu dónok. Ossé zodi mottí asé de, ín beçawa mori zailé mottí asé de, ín zodi mor hoiyat zodi aró 30 bosór táa zagói, tóile mottí asé de ín fúrai zagói. Farailláttu maye hái farim, noóile no táile hoçé háim, hontí háim. Kiyá mottí de foñcáin noór, more hana hábai, hone hábaibo. Étella hoódde, farailláttu dónok, hoódde ótinna beçitte futók. En hoódde. Kiyá fut óile more atáima buli hoiyóre, hañdot goríyore garaibo. Yían uddá hasorot goríyore hoóde. Hotá buzón? Toi kissú maincé de, ítarattú kissú furet turet hísabe hátgana maincé de ínte hoibó hámaka. Toi añára yó kissú eçé fucálla buliyóre, kissú fucá tucá faifán, tuáñrare kissú hotábattára ín hoiddé, tuáñrattú yíano harbar kiyólla kabor, aññí tuáñrar górot zai di goi de no, ín aññí YouTube or mazé besi de hotá. Kiyólla? in beci fucá diyóre hotár fonda asé, in cíkki di. Toh mabazi more beci fucá hóssa goríyore elóm in foraiyé de. Ettóttor dhoóñr dhoóñr dablumasi, ki hoó de, Arabir mazé ki hoó, Ingrezir mazé ki hoó de, Arabir mazé dablumasi hoó de, inore dablumasi en hoó. Dablumasi, ambassador ókkolore hoó de bóle dablumasi. Toh dablumasir elóm foraiyé de more. Hotá buzón né? Toh mui elóm in mabazi more beci mehénot gorí foraiyé hísabe, mui híinore beci duk gorí foijjón de tolla mui hotá híinore besom duwa tuáñra yían giyán goijjó. Baki dorcók hísabe aró kissú hotá asé, next abbar hoiyúm diri ekkuare hoóbolla óile honó motte video beci bolla no táibo. Tuáñrattú yían kiyal gorá foribó. Toh etolla hoidé íba kúb gom asé. Íba eçé hefazotot asé. Nok kaçi de oinno zodi sairjon óiye de óile íbar uzu banaibálla Borfir sábor. Kiyá Bangladecor mazé age 12 oli accíl, yá 13 oli óiye. Bangladec hoó de yían 12 ba oliyar zaga. Bangladec ittá thíyaye zane. Yá uggúa zottót giyé, íba 13 oliya. Kiyá? Arkan yíano ítarar buli. Keén? Arkan hoçé lóti Ramu Tamu iín beggín Arkana. Furan zobanar mazé, no? Añárar du kalasor, ek kalasor memaza honna hoijjé de hé tará Maha Bendula eçé de asé Ramur mazé accíl, Briticor loi lorai goijjíl de. Kemp accíl Ramur mazé. Iín beggúne zano. Te en hoilé íba Arkan uddá só, ehón de to Ramu iín Bangladecót fori giyé, Tenaf Bangladecót fori giyé. Tóile héçe Arkan uddá só ítarar bonor tole goli giyói. Toi ítara oliya íbar hísab no goré. Age accíl 12 oliya, yá 13 oliya, yá íba Rohingya oliya foóñiccái di. Keén? Rohingya oliya foóñiccái di. Toi ítara kúb izzot gorér. E háñtzon hámaká só zai maille kiyára uggúa dúa foré, tai tai leza foré. Decitta manúic de zai maijjé de, dara dablumasi ókkol asé, madarasa sur ókkol. Madarasar lai Rocid boukkúa hoói bóli madarasáttu loi faijjí de óile, tóile añára ar honó ítattu honó hangara no foré. Íte Rocid boukkúa loi zeçé zai faijjé giyé, héçe ekkuare tái giyé, ítar górot no zai. Íte hoóde mui gilé tohón aái de no farim, kiyá? Ítar mazé teilla sura uaicca tákibar ettór hálot. Íte sóori gorí hádde gura gori buijjé de, toi íte ar no za. Hoóde aññí tuli tuli di beçaiyum né, tuáñra eçe táko, mui eçe tákom, hoóde gáñth fonni basibó. En hoiyóre. Te endilla zodi madarasa sur ókkol zará asé, báñcca ola ókkol, ítarattu de hámaká furibó. Kiyá zedún manúic báñcca loiyóre aiyé, ítara báñccottí tará át gola dil lodi. Tuáñre diya faibó, tará loibó de. Ítarattu furibó. Cótor mazé 90 zonottí. Hoó zonottí no furibó. Hoó zonottí biccác laibó. Añárar Háfez Tobbir Sara sáb. Taitel dite dite, taitel no táibo. Rohingya ezen guruf bainte bainte, cenel bainte bainte, zaga nai, lidari, tim bainte bainte, tonzim bainte bainte, ar nam nai. RRPP, ti, ti, babba, babba, hoite hoite beggún furai giyé. Iye yó zaga nai ar. Tobbir Sara átot zattót deikkó, tóile Háfez Tobbir Sara sáb óiye, bóle Ataullah sáb accíl, abar mori Háfez Tobbir Sara sáb óiye. Toh edin mui uggúa aniyóre loilam 300 tiya diyóre, iba Tobbir Sara iba 300 tiya eçe. Toh baki hoitó saidde aró kissú hotábattá asé, añí dusara video mazé onoráre beci, zin Doktor Yunus sábe añáre hás hoiyé. Toh añáre mani beci kúliyóre no hoiyó koumoré, tuáñr koum de hoi faro. Gom óito buli tuáñrar e hálot no óito. Toi tuáñr koum de hoi faro. Baki yó dase hom gorí hoibá deri. Toi añí yián elóm gom gorí yiánoré taakid goijjí. Taakid goijjí, saidde ói, koumó endilla. Bangladec zeéñtte fuk Pakistan accíl, héeñtte Pakistan sorkare Bangladecor mazé ham no goré. Zibá Soloddin Kader Sodorир baf Fozol Kader Sodori hoódde, ibáre eddinolla uçé Pakistanor mazé dase ham gosái dil, raza ham. Eddinor mazé 24 góntar mazé 23,000 sain goijjé hoódde. Kiyá? Fuk Pakistan kamiyab goittó ítara no saá Pakistane. Honókkan intú dorhás gilé eçé kolej nai, rasta nai, folana nai, dosana nai, iín hoiyóre zodi risala Mesej zodi oçé mare, ítara híinore dhikká gorí ere. Toh e sular raza zibá accíl íba loi Soroddin Kader sábor baf loi beci hátil. Ítalla holo kucóle ekkán dinolla diyóre giyói. Hame giyé. Ubaye 23,000 sain goijjé 24 góntar mazé. Zedún habos accíl, saidor mazé foijjá, fub Pakistanor, iín beggún sain gorí diyé. Toi iín sattar bain, hattar bain, halu gañçor, folana gañçor, birir dasana gañçor, e halur. E ziín boinné eriya kole, ziín ibá asé de, Thenna Borrassa, Massa, Am Gam ziín boinné, iín beggún Soloddin Kader Sodorир bafe, dase, Bangali koumore 24 góntar bútore nogún zaiyóre, iín íbaye oke goijjíl de 24 góntar mazé. Te mui yó kiyal goijjám, mui hoódde, añár koumore zodi añí guñça elóm, ibá zodi ehón Doktor Yunus sábe more zibá hoiyé ibá di félai de óile, ibá kiyóre uáno hoiyé de, koum te hoiyé ar guñça hoói noiddo. Arekkán, honokkán ar dóilla gorí boi táibo, ehón beci mamela songin asé. Mok ó hodún tiyari óiye tuáñrar fiçottí, tuáñrar koum ó hodún tiyari óiye tuáñrar fiçottí. Toi guñça hóbor beggún hoói dódde óile tóile kissú na kissú. Ótoi ene. Toi tóile añí dase meherbani yián koumor hañsé, maf sai onorar hañsé. Iín hotá hoóar mazé kissú añsá misá hoó zawa. Añsá misá hoódde, e hát gena tulí tali luwa foré. Untí di kini gorí faidi, baki yián bekkúa gorá no foré né. Kissú nizottú di, kissú untí loi, intí loi, tuáñrare di deri. Toh, biccác goillé faribá, no goillé hoódde, añí hámaká bala zuri goittó no hoiyúm, hone ki zudi song goittó hoilé yó gorí no faribá. Kiyólla? Tuñí ziyata biccác no goró, dele song goillé biccác, Allar untí aní dile biccác no goríba. Kiyá? Fozoror nuwas no foró, 90 fisót tuñí munafek óibar alamot tuáñtte asé. Fozoror nuwas foijjó, tuáñtte 10 fisót uddá alamot nái, tuáñr zimma Allar átot. Munafek honódin ói no faribá. Añí hoiddé no, Kuranor hotá hone ki inkar uddá gorí no faribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.